Һаумыһығыҙ! Бөгөн беҙҙең селтәр бәйләү оҫталыҡ дәрестәренең өсөнсө өлөшө. Шулай итеп, беҙ эште башлайбыҙ. Эште башлар алдынан беҙ әҙерәк кенә ҡалдырып өҙәбеҙ йәки ҡырҡабыҙ һәм пряжа әйтеп үткәнемсә, яҙып үткәнемсә 25-30-ға яҡын тәңкәләр теҙәбеҙ инде. Шулай итеп мин тәңкәләрҙе теҙеп сыҡтым. Артабан инде һеҙ ошо өҙөлгән урынды бәйләп ҡуя алаһығыҙ, йәки ҡушып ошо бәйләп китә алаһығыҙ инде теләгегеҙ буйынса. Артабан ошолай итеп беҙ тотабыҙ да. Так, яҡыныраҡ итәм. Шулай итеп тотабыҙ да бәйләйбеҙ. Был рәттә беҙҙең столбики без накида буласаҡ. Столбики без накида. Ошо ҡойроҡто ҡуша йәшереп китәбеҙ инде. Шулай. Һәм беҙҙең алдағы рәттә ошонда тиклем столбики без накида бәйләп сығабыҙ. Ошонда тиклем килеп еткәс, беҙ былай бәйләйбеҙ. Бына алдағы рәттәге ошо өсмөйөштәрҙең һәр береһенә беҙ тәңкәләр менән ҡушып бәйләйбеҙ. Столбики без накида бәйләп сығабыҙ да. Беҙҙең анда дүртешәр күҙ ине. Беҙ мына бер берәү күҙ бәйләнек. Тәңкә менән бәйләйбеҙ. Тәңкәне ҡалдырабыҙ да. Столбик без накида. Артабан тағы ла бәйләйбеҙ дә. Бер, ике, өс. Һеҙҙең тәңкәләрегеҙ һәлберәп тип әйтәйем инде. Һәленеп торһон өсөн һеҙ ҡарарға тейешһегеҙ. Был яҡтан мына бәйләгәндә һеҙ күҙҙең ошо өсмөйөштөң башындараҡ бәйләйһегеҙ. Ә был яҡҡа күскәндә был һуңғы күҙҙең береһендә бәйләгән бәйләйһегеҙ. Ҡарап бәйләйһегеҙ инде артабан тағы ла. Бер, ике, өс, дүрт. Әгәр дә һеҙҙең тәңкәләрегеҙ ҙурыраҡ икән, һеҙ һәрбер өсмөйөшкә түгел, ә через один бәйләйһегеҙ инде. Тимәк, ошонда берәү бер өсмөйөшкә бәйләйһегеҙ, берәүһенә бәйләмәйһегеҙ, берәүһенә бәйләйһегеҙ, берәүһенә бәйләмәйһегеҙ. Әгәр дә һеҙҙең тәңкәләрегеҙ ҙур булһа. Минең осраҡта тәңкәләрем бәләкәй, минең тәңкәләрҙең размерҙары 10 миллиметр. Һеҙ үҙегеҙҙең тәңкәләрегеҙгә ҡарайһығыҙ инде. Шулай итеп артабан бәйләйбеҙ. Мына мин бәйләп сыҡтым. Тиҫкәре яғында ҡала бит инде тәңкәләр. Һәм шуны ғына әйтеп үткем килә. Был яҡтан бәйләгәндә беҙ тәңкәләрҙе өсмөйөштөң был осона бәйләйбеҙ инде. Рәттең уртаһына тиклем шулай бәйләп килә һәм ошо арҡа, ошо тирәлә, ҡайҙа беҙҙең икешәр күҙ ултыртылған урында беҙ тәңкәләрҙе урта тирәһенәрәк ҡуябыҙ. Артабан ошо тирәнән был яғына инде беҙ өсмөйөштөң был яҡ башына ултырабыҙ. Сөнки һеҙҙең тәңкәләрегеҙ ошолай итеп ятып тора, ята исаҡ бит инде. Шулайыраҡ килеп сығырға тейеш. Һеҙҙең. Һәм иң юлдың аҙағын столбики без накида менән тамамлап бөтөрөп ҡуябыҙ. Килә юлда беҙ өсөнсө, дүртенсе рәттәрҙә бәйләгән кеүек столбики с накидами бәйләйбеҙ инде. Бына был рәттә минең һуңғы юлдан бер Петля подъема ҡалған. Уға өҫтәп бер воздушный петля бәйләйбеҙ ҙә, беҙҙең условно тип әйтәйем инде, бер столбик с накидом килеп сыҡҡан. Артабан беҙ тағы бер столбик с накидом бәйләйбеҙ киләһе күҙгә. Шунан воздушный петля һәм бер күҙҙе ҡалдырабыҙ ҙа киләһе юлға тағы бер столбик с накидом ултыртабыҙ. Воздушный петля, бер юл, бер күҙ ҡалдырабыҙ, киләһе урынға тағы ла столбик с накидом бәйләйбеҙ. Һәм шулай итеп беҙ бәйләйбеҙ инде. Шунда тиклем бәйләйбеҙ һәм ошо 1, 2, 3, 4, 4 урындан икешәрҙән ултыртып сығабыҙ ошо баштағы бәйләгән кеүек үк. Артабан рәттең аҙағына тиклем бәйләйбеҙ. Мына мин бәйләп сыҡтым. Бәйләп сыҡтым да һәм тағы бер ҙә аңлатам. Мына ошо 4 урында беҙҙең күҙҙәр артҡан урында иғтибарлап ҡараһағыҙ, мына бында минең икешәрҙән ултырған столбики с накидами, мына, мына. Һәм шуның рәтен дауам итеп, беҙ бында тағы бер ике, бер күҙгә ике столбик с накидом ултыртабыҙ. Шундай 4 тапҡыр ҡабатлайбыҙ. Шунда, ошонда, ошонда һәм ошонда. Артабан инде беҙ просто столбики с накидом менән бәйләйбеҙ. Бәйләп сыҡҡандан һуң һуңғы күҙҙе беҙ столбик с накидом менән тамамлайбыҙ. Столбик с накидом бәйләнек, артабан тағы ла ике воздушный петля йәки бер петля подъема һәм бер воздушный петля борабыҙ эште һәм тәүге аралыҡҡа беҙ бер столбик с накидом ултыртабыҙ. Бер воздушный петля һәм дубль 2 тип әйтәйем инде, тағы бер рәт уже шахматном порядке столбики с накидом ултыртып сығабыҙ. Араларында берешәр воздушный петля. Шулай итеп, воздушная петля, столбик с накидом, воздушная петля, столбик с накидом, воздушная петля, столбик с накидом, воздушная петля, столбик с накидом. Һәм алдағы рәттәге кеүек үк, беҙ нисек ошонда мына икешәрҙән ултыртып сыҡтыҡ, ошо уҡ күҙҙәргә беҙ бер урынға, бер тишеккә тип әйтәйем инде, икешәр столбик с накидом ултыртып сығабыҙ. Берәү, икәү, өсәү, берәү, икәү, өсәү һәм дүртәү. Дүрт урындан беҙ күҙҙәр һанын арттырабыҙ. Беҙҙең селтәребеҙҙең сите тигеҙ генә килеп сыҡһын өсөн. Артабан шулай бәйләйбеҙ. Рәттең аҙағына тиклем бәйләп сығабыҙ. Мин тағы бер рәтте шулай итеп бәйләп сыҡтым. Һуңғы күҙҙе беҙ бер воздушный петля бәйләйбеҙ һәм алдағы рәттең һуңғы столбик с накидомның өҫтөнә столбик с накидом ултыртабыҙ да һәм петля подъема. Шулай итеп беҙҙең тағы ла өсөнсө дәресебеҙ тамам. Килә дәрестә беҙ инде иң һуңғы рәттәрҙе бәйләйәсәкбеҙ. Ситендәге матур итеп ситтәрен обвязывать итәбеҙ һәм элмәктәр тағабыҙ.